Rigereria chiro ya mugonga na yamo yemecheri emenene etabuga tigetaseni kia banyanyimbo negento keireire ebirengereri aho akonyara kwa babiko bwatugwa kubwatakana amo ne chire yugotatwara gitu kia banyanyimbo na boy gagento keirete omwasire mukoro Dr. Fred Matiang'i kobeka litangazo ase egaseti ye serikali ya Kenya buna egetaseni kia banyanyimbo kia gachwa sichinsecho usasenza meyo ekyo getanyara kwa bagwikirana agoikira abono iga neye omurike ito Gilbert Kobi niganya kwa bagosanga amono monchererio ya mukuru ase omochioyo ase lieta Peter Ragira oyonyara kwa bagakorokia okosemeria kwa yenga egetaseni ekyo ngechikobekwa aso bwangu mono likinya kwa bagokonya kotiginya obulendi ase chireyo kubara kubulendi asensemo ya mugunga nigo gwakomentakana gwetera no kubura kwigetaseni ky'abanyanyimbo Peter Ragira no yombo bwabarayi nabo yigo bamenyi bensemo ya mugunga shida tobwaterenene nelinga security ya mugunga yabeire taliengiya esama tukamange igotokonyora incidences chikoba wanyora abantu batokire baitire abantu batokire banakiremetu abantu babune irukiduka cyabo abantu banyori rungira bawurirwe ibintu babwatekera umuntu akiri wose ne safari yarwa wanyora nge ekerayi kaga igabose gaika saa 7 saa 8 wanyora nga oshambuliwa bintu byayo mugongeye nere ase revenue ye county ya Kisii nerere ya kabire ase daraja nero nambe yemu mugonga nere ya kabire lakini bone ngento kyo kumiko konyora ngaki chichiro kira ange kire chinka tambe semugonga igo chibwate street lights for security lakini mugonga tubwate bone ego sinyangaki mugonga kieko gereta tware tise ekwerende street lights Gagoteba buna nonya igetaseni ekyo gegotebekana kubekwa ase gazette notice chigaki Matiang'i arenge muwaziri bw'obulendi bw'ime kende tikeyo kyanya koba igoro y'obwagachi obwo police post yakwanekira matuka amange mpaka imanyire nga mugonga police post yabete gazette ngaki CS Matiang'i arenge kerugo mo I remember ko genda to gutware meeting na OCS Kenya akatwa family ngaki mugonga police post nere gazetted wono kere gazetted nketari ko operational ecolegasi egera kara abantu bamanyite nga security nerororo abantu bakore byashara bare no bore bone ego ikabuna rere ditkulie chiro nabo konyara is not surprising abantu bakunya boncho kanaiga ugo chiko ikachi ko yabere saa 1 saa 2 kwamenya kwigwa masasi po abantu baswa gutamana abantu bawudu ibintu byabo kolengana Ragira mubaro bw'ekiba asomo cy'umugonga nigo genderete komenta boyigo no gukina serikali ye county ero igere interested asoko collect revenue lakini te charity amasirai y'abantu bamenye to kera kiba kiro ekinde kire license to operate 24 hours bantu bakogenda kiba eki tali bonse bakogenda kunywa maru kwanyora nge bande bakogenda to buy time bakanyira kinsa bakunya koberororo elinde ikekera abantu bararire bakikonyora libaga lyogo etana na seme cy'abantu bararire completely asikiduka cy'abantu bararire completely baswa kobuna na kubaure ibintu byabo okwerwa gukogania okoba we police post asensemo ya mugonga nkorwase okogania okuya kukogania okoba okomorembe nabo igo kubwatera nukuya ali kolenta abali abakunyara koba kumegana muna investors nsemiyo sabakwana kwalenge maki for mugonga tutwale investors from various places tonyole aba none kibengi kiche mugonga bengi tegocha mugonga nya security takoletiki teyo supermarket chinene chigota mugonga kera security takoletiki teyo so a priority ebengaki kaki tokonywe tutwale a police post ga mugonga amaliyo yabe regulated ye chibaye linde tutwale gesakukia mambya turatwale mugonge gukina libole linene abamenyi ba mugonga bakwibwo yandiryanga ngo ikaliriri baragenderera kurerera okoba we police post kuri baterege tembe kuri asensemo ya mugonga bumachoge burabu county ya Kisii amaritani nche Gilbert Kobi